Bayangkan, sebuah hutan lebat. Tempat cahaya sulit menembus rimbunnya dedaunan. Tempat waktu berjalan lambat, dan hanya suara alam yang berbicara. Di sanalah, sebuah suara melengking terdengar. Bukan sembarang suara. Tajam, menusuk, dan tak pernah bisa dilupakan. Itulah suara sang cililin. Burung bersuara emas, bertubuh anggun, namun semakin jarang dijumpai. Suaranya pernah menjadi simfoni alam, kini hanya tinggal gema. Kita akan menelusuri jejaknya, dari ketinggian pepohonan hingga sejarah perburuan. Menelisik suaranya, menyingkap karakternya, dan mempertanyakan, akankah kita kehilangannya? Nama, Cililin, bukan sekadar label. Ia adalah gema dari suara alam yang telah menyatu dengan jiwa manusia sejak dulu. Dalam bahasa Sunda, kata Cililin diambil dari suara khas yang dihasilkan burung ini. Melengking, cepat, seolah memanggil dari balik semak dan pucuk pohon. Cililin, Cililin. Suara itulah yang membuat masyarakat adat menyebutnya demikian. Namun, burung ini bukan hanya sekadar burung bagi masyarakat tradisional. Di pedalaman Jawa Barat, Cililin dipercaya sebagai penjaga batas hutan, yang akan bersuara ketika seseorang yang berniat buruk melintas. Di daerah lain, ia dianggap penyampai pesan gaib, penanda akan datangnya tamu, atau pertanda perubahan cuaca. Sementara dalam taksonomi ilmiah, burung ini diberi nama Platylophus galericulatus. Berasal dari bahasa Latin. Platy berarti lebar. Lophus berarti jambul. Galericulatus merujuk pada bentuk penutup kepala atau topi kecil. Sebuah nama yang merujuk langsung pada mahkota jambulnya yang indah dan mencolok. Burung ini juga memiliki banyak nama lokal lain di berbagai wilayah. Di Jawa disebut cililin jambul hitam atau cililin merah. Di Sumatera kadang disebut cicak kembang hutan. Di kalangan pecinta burung, ia dikenal sebagai si penguasa vokal tajam. Apapun namanya, satu hal yang pasti, suaranya tak akan pernah terlupakan. Ia tak besar, tak garang, dan tak penuh warna cerah seperti burung hias lainnya. Namun dari tubuhnya terpancar aura kuat, keanggunan, dan karisma hutan tropis. Burung cililin memiliki panjang tubuh sekitar 28 hingga 30 cm, dengan postur ramping dan ekor sedang. Tapi yang paling mencolok, adalah jambul menjulang tinggi di atas kepalanya, bagaikan mahkota raja di singgasananya. Jambul ini bisa ditegakkan saat si burung merasa waspada atau ingin menunjukkan dominasi. Warna bulunya tergantung jenisnya. Ada dua variasi utama. 1. Cililin coklat, jambul coklat, umum ditemukan di Sumatera dan Kalimantan. Tubuhnya didominasi warna coklat kemerahan dengan jambul yang senada. 2. Cililin hitam, jambul hitam legam, lebih langka, sering ditemukan di Jawa Barat. Warnanya hitam mengilap, dengan kilau ungu kebiruan jika terkena cahaya matahari. Matanya bulat dan tajam, menyiratkan kewaspadaan tinggi. Paruhnya kuat dan kokoh, menandakan kebiasaannya memecah kulit kayu untuk mencari mangsa kecil. Sayapnya terlihat sempit tapi kuat, cukup untuk manuver cepat di antara dahan-dahan tinggi. Burung ini tak butuh warna mencolok untuk memikat. Suaranya lah yang menjadi mahkota sesungguhnya. Cililin sering berdiri tegak saat bertengger, dengan gerakan kepala lincah dan penuh perhatian. Posturnya menunjukkan bahwa ini bukan burung biasa, ini adalah penjaga hutan yang sesungguhnya. Bayangkan hutan yang lembab, rindang, gelap di bawah tajuk pohon tinggi. Di sanalah, burung cililin bersembunyi. Ia tidak menyukai keramaian. Ia memilih hidup dalam kesunyian kanopi hutan, jauh dari jangkauan manusia. Burung cililin adalah penghuni hutan primer dan sekunder, terutama di dataran rendah hingga perbukitan yang sejuk. Ia hidup di antara pepohonan tinggi, tajuk rimbun, dan lingkungan yang tenang, jauh dari aktivitas manusia. Cililin biasa ditemukan di Pulau Sumatera, terutama di hutan dataran rendah dan pegunungan Bukit Barisan. Di Kalimantan, tersebar di hutan tropis Kalimantan Tengah dan Timur.
Di Jawa Barat, jenis jambul hitam ditemukan di hutan pegunungan seperti Gunung Halimun dan Gunung Gede. Juga tercatat di semenanjung Malaysia, Thailand Selatan, dan sebagian kecil Myanmar. Burung ini jarang terlihat di permukaan tanah. Ia lebih suka bergerak lincah di antara cabang pohon tinggi, menyusuri ranting, dan memanggil dari kejauhan. Namun kini, rumah alaminya mulai terdesak. Penebangan liar, alih fungsi lahan, kebakaran hutan, dan perambahan membuat hutan-hutan itu mengecil. Dan Cililin kehilangan tempat bertenggernya. Di banyak tempat, suara khasnya telah menghilang. Bukan karena ia tak bersuara, tapi karena kita telah merampas panggungnya. Di balik lebatnya hutan, saat kabut turun dan embun mulai menetes dari ujung daun, sang Cililin mulai bersiap menurunkan generasi baru. Musim kawin burung Cililin umumnya terjadi saat awal musim hujan, ketika sumber makanan melimpah dan udara lebih lembab. Pada masa ini, pasangan Cililin akan mulai membangun sarang, biasanya di ketinggian pohon, tersembunyi di antara cabang rimbun yang tak mudah dijangkau predator. Sarang dibentuk dari serat tumbuhan, lumut, daun kering, dan akar kecil, dibuat dengan rapi dan telaten. Betina akan bertelur sebanyak 2 hingga 3 butir, berwarna pucat kehijauan atau keputihan, tergantung jenis dan wilayahnya. Proses pengeraman dilakukan selama sekitar 12 hingga 14 hari, dan selama itu pula betina jarang meninggalkan sarang. Sang jantan bertugas menjaga wilayah dan mencarikan makanan. Begitu anak-anak Cililin menetas, dunia mereka masih begitu rapuh. Tanpa bulu pelindung, mereka hanya bisa mengandalkan induknya. Memberi makan, menjaga suhu, dan melindungi dari pemangsa. Anak-anak Cililin mulai tumbuh dan berbulu dalam 2 minggu pertama. Mereka belajar berdiri, mengepakkan sayap, dan berlatih terbang di dalam sarang. Setelah sekitar 3 minggu, mereka mulai meninggalkan sarang, namun tetap diawasi induknya. Sayangnya, tingkat keberhasilan reproduksi Cililin di alam liar terus menurun. Banyak anak gagal tumbuh akibat gangguan manusia, perusakan habitat, dan predator seperti ular, bajing, atau burung pemangsa. Satu anak Cililin yang selamat adalah satu harapan bagi suara hutan untuk tetap hidup. Di antara bayangan rimbunnya pepohonan hutan, sang Cililin bergerak cepat. Ia bukan pemburu yang buas, tapi ia lincah, presisi, dan mematikan bagi mangsanya. Burung Cililin adalah pemakan serangga, insektivora, namun juga termasuk omnivora oportunistik. Dalam kesehariannya, ia menjelajahi batang dan cabang pohon, dengan mata tajam yang terus mengamati gerakan kecil di balik kulit kayu. Makanan utamanya meliputi serangga kecil seperti jangkrik, belalang, belatung, rayap, dan kumbang. Laba-laba, ulat, dan larva yang bersembunyi di balik dedaunan atau celah ranting. Kadang ia juga memakan buah-buahan kecil liar, terutama ketika serangga sulit ditemukan. Bahkan tercatat, Cililin sesekali memakan telur serangga atau serasah organik di hutan. Dengan paruh kokoh dan tajam, ia dapat memecah kulit kayu mati atau menggigit bagian daun kering, membongkar tempat persembunyian mangsanya. Gerakannya cepat dan hening, seperti bayangan yang menyusuri tajuk pohon tanpa suara. Ia tak hanya makan untuk hidup, tapi juga menjaga keseimbangan, mengendalikan populasi serangga di hutan tropis yang rapuh. Inilah bagian paling ikonik, suara Cililin, tajam, cepat, dan sangat melengking. Sekali bersuara, ia bisa menarik perhatian seisi hutan. Suara ini sering dijadikan masteran oleh pecinta burung kicau untuk melatih burung lomba seperti murai batu. Vokalnya bervariasi, bisa pendek dan cepat, bisa panjang dan menggema. Sebuah instrumen alami yang tak tergantikan. Burung ini dikenal inteligennya tinggi. Ia tidak hidup dalam kelompok besar, melainkan sendiri atau berpasangan. Sifatnya waspada, teritorial, dan agresif jika wilayahnya terganggu. Cililin aktif di pagi dan sore hari, lalu kembali menyendiri di dahan tinggi saat senja menjelang.
Burung cililin, Platyplops galericulatus, kini menghadapi kenyataan pahit. Populasinya terus menurun di seluruh wilayah persebarannya. Laporan dari para peneliti dan pengamat burung mencatat penurunan drastis populasi cililin dalam 2 dekade terakhir, khususnya di Pulau Jawa dan Kalimantan. Bahkan di beberapa lokasi yang dulunya menjadi habitat utama, kini tak lagi terdengar suara khasnya. Faktor utama penyebab ancaman terhadap kelangsungan hidup burung cililin meliputi kerusakan habitat, penebangan hutan, konversi lahan, dan kebakaran masif menghilangkan tempat tinggal dan sumber makanan mereka. Perburuan dan perdagangan liar. Cililin banyak diburu untuk dijadikan burung masteran karena suara tajamnya dianggap sangat berharga dalam dunia lomba kicau. Minimnya edukasi dan penegakan hukum. Perlindungan terhadap burung ini masih lemah. Di banyak pasar burung, cililin masih diperjualbelikan secara ilegal. Menurut IUCN, International Union for Conservation of Nature, burung cililin dikategorikan sebagai near threatened atau hampir terancam. Status ini artinya, jika tekanan terhadap populasinya terus berlanjut, maka cililin bisa masuk ke daftar burung terancam punah dalam waktu dekat. Lebih parah lagi, untuk subspesies tertentu di wilayah terbatas, jumlahnya diperkirakan hanya ratusan ekor saja di alam liar. Kita sedang berlomba dengan waktu. Dan suara khas cililin, mungkin sebentar lagi akan menjadi hening selamanya. Burung cililin bukan hanya nyanyian dari pepohonan tinggi. Ia adalah suara semesta yang memanggil kita untuk peduli. Jika kita diam, maka suara itu akan hilang selamanya. Dan hutan kita akan kehilangan satu nada penting dalam orkestra alamnya. Mari jaga hutan, lindungi suara-suara alam, agar burung cililin tetap berkicau untuk anak cucu kita nanti.